Ohani besani siklarok tini oti prasa sengkragrok tini haseni simi Delhi ha kotoro thanglai mani coba o coba kaitani thangte borok tini UP hastio thangi sogi lekha tai bisi din tonglia jeng Tripura haseni simi Delhi ha kotorni coba Delhi ha kotoro sogi naika Delhi ha kotorni o coba nono jeng kaina thangmani tini September 9 tarik salmarini o jorawono tini o Tripura sarokni mantai soklai rokno tui jeng coba kainani thangi tongo hini haseni lukurokno kokosar kha o cobano songsanai haikeba o cobano yasku skangnai dibit morasing o sengkrakti bisingtino o cobano khaijakmani tini obono taibobo saikhanarika ogo maikri ogo tuikri khei lamhimbotok himlaibo tini mungsabo hasini dal bidal pati khainirok wansogya tini kok setra kok hamya abhairok pemangno pirlai tongo tini o Tripura sa sengkragrok baba haike coba khaitong baba haike maisai tong baba haike mathu obobo sia tini sal kolokpa romino jeng uma haike coba khai phaibani joraobo jeng lama lamtrung thui phayo lama kacharo thui phayo thangpi warjagai thui phayo haibano tini o Tripura sa sikla hinjaknai rokni coba jeng thaglia tini mahaikeno jeng o cobano mathagya khai Delhi ha kotoro himi thangai o Tripura sani mantai soklai rokno jeng khwarang tisanai hini sawi khanarika David Morasing tini taibo thangi soika hasini siklarok tini thangai no tini o David Morasing cobana thangai manjui lekha tini thangai soika aro YTF ni sikla bodol rok thangai jeng thangai tongmani nukha mangpli rogo haikeba tini obono ompi YTF President Debasis Jomatia tei thangai soika YTF Central ni James Debroma Debasis Jomatia ako songrok thanglai no tini o 9 tarik salmarini cobano khwarang kotor kha tisanani bagi Delhi ha kotorni thom khai khwarang ri honani Tripura sani khwarang mang khai tongnani bagino tini o Delhi ha kotoro obhairak tino tini ti hasteni simi Delhi ha kotoro thanglai kha tini Tripura sa siklarok jotona hambai tini 7 tarik September Tabuk Delhi Jantar Mantar Sobina Bukhak tei kisa yapre barok lainai sekangai thanglai tongo tei tini katal seperti mangkat pikasire darotin Jomatia mone pore tini warriors Devati mone pore tei bo tongbayo kumar yang tei bo James sini youth and energetic semua iklan naik tabuk iklan semua naik tabuk sini baksa injured entah baksa kita injured belum kak belum tersabai abang kimi malia pernah sang borok beri ya keribak awet kan ambagai orang jauh tuh nonton sudah itu deh sini cameraman kena tongone korsa ini semua ini tangka di korsa hospital langka awal bagai jengisan cameraman ini ambagai omong ini update naik borok sopesak di update ekstrak kemanglak oke borok sopeno itu nak pulang kesan gue nak campur ini ya kalau waktu kita ke satu enggak kayak itu waktu satu asal kosto susona sake kai dola bodola ei mana sena basam toro ei sata mane kok krai ai puna sini oh Delhi yatrani somane tei pal borong kadang David Morasing apa yang mau kosto kanai tei dola kile sole hoi to jot konor boneka kani tomo kai tei jai a soba asbai khagya ini netrita tai bas soba khajan nai amna ani kok kesarmu diprahani diprasarokna hambai Tripura sa iblotong Baru bawa sok emang hemat tuh sih. Kono buku baik ekspert kayak mana nih sebaik mana nih kono dari fokus kiri kayak cincin kobrol kono hajang kah asal nih Doi mas terus ditantang toh nunggu masuk ya ini kono jadi bermot sih Baik, baki sana rengah deh ini harga di sana especially hambai jadi Delhi nih sponsor sih nah Delhi Tripura Delhi Tripura sponsor baik
sponsor bende timkasa Hampai barang mai. senang sehasal masih jadi soya ko yo fiber sebentar Yo kayu berkar. ini orang chok nih kan tetap kamu बाप रे बाप तुम ने Mana 45 orang. दो दो फनी बागै ते तम तम मांगनाय खौ ते तमा तमा बुगि थाइ बुगि ना तंग साइमालि आइसे 45 डिग्री या 100 डिग्री 110 डिग्री हो दमा बाखलायना साइनिया Ini perane baru roke sengke. 35 dok 34 dok tungka ke tung mana tinai kan. Orang ke bawa itu lana gerai. Ini perane baru. Dilli tung mana bab yuk tung mana bihar tung mana honor kom. Ekdom lengkap. हापै वार जागै Koi bawa ekdom lengkap. ओ नेतारक खासि बाइस दे नेतारक ओ तिप्रासे नेतारक आया सालायनाय रक खासि बाइजा दे खासि बाइजास दे गमा माने सिगां साइकेलांगो नरनो बसाबतै रक नर नक ताङै तिप्रासानो फुनगै रांसावै नक तामरक जत बनि यागो संनाय सिनिबो संनाय नरनो संनाय जत कमाय थांनाय लाभ ग्रै खासि बाइस दे ओ नेतारक ता तंख बाइस दे आया Wine mai se masa ko opijak ore boleng jak baksa bo lungjak ta khelene ta wine mai se masa ko baksa sopai beka tin zaro tin song dem song tin je wo song te phai tong mai ta mai masa ko tin ni ke sorry oi gung thang em te se dur bolong jago orang kan pura besak sakur bayu besak riok sau tuh besak kan ini si riok sau besak dia topan utabu ini tunggu